Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pamalawi lero nkhani imene ikungotipeza kumene imene ili yochititsa chidwi kwambiri ni nkhani imene yatuluka yokhuzana ndi kulumbiritsidwa kwa Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Kwatulukatu programu yonse imene akuti adayikonza kuti President Chakwera akawina akamulumbiritse, ndipo programu yonse idasanjidwa ndithu mwandondomeko mmene zizakhalire tsiku limenelo, ndipo ife pano takubwereserani kuti muone mmene programu imeneyi inasanjidwira, ndipo chimene ndingopemphani ni choti mukhale pompo tateni tione mmene adayisanjira programu imeneyi, ndipo izi zachita kutuluka pa kugulu kwa anthu, ndipo muchizungu amati leak the program. Nde takhalani pompo kuti muone mmene zilili. Ndithu apa tiwerengereni ndondomeko yonse mmene adayisanjira kuti zamulumbiritse President Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Nde apa poyambirira ndi program chimenechi chikuyamba ndithu kunena kuti swearing in and inauguration of His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera as President of the Republic of Malawi. Ndipo date ndi 23rd September 2025. Malo kapena kuti venue akuti Bingu National Stadium, nthawi time ndi 9 o'clock mamawa. Ndithu pa page yoyambirira pali choncho ndi kutiuza za nthawi komanso malo. Nde tipitirize motere. Ndithu akuti program directors oyendesa mwambo menewu akuti adali Mrs. Chimwemwe Kujaliwa. Samana kuti adali koma ndene kuti ndi Mrs. Chimwemwe Kujaliwa, presidential events moderator. Ndipo kuchoka menepo palinso awa kuti Honorable Deus Gumba MP, organizing secretary Malawi Congress Party and Minister of Lands. Honorable Patricia Ngozo Kayinga, Director of International Affairs, Malawi Congress Party, MCP and Deputy Minister of Foreign Affairs. Major Emmanuel Kelvin Mlelemba, Malawi Defense Force. Ndithu amenewa ndi amene ndi ma directors a programu imene. Tikupitirira pa nthawi ya 6 koloko akuti pakufunika kuti all arrangements are completed at Bingu Stadium Lilongwe mamawa. Chicho sizakhala kuti chatheka ndithu. Ndipo pa nthawi ya 7 koloko all officials, police and the officer responsible for the presidential standard arrive at Bingu National Stadium. Ndithu nthawi ya 7 koloko zimene zikuyenera kusachitika ndi zimenezo. Number 8 o'clock akuti all invited guests get seated. Ndithu menemo ndi mmene zikuyendera. Ndipo kuchoka menepo akuti pa 8 o'clock komanso pa 20 to 9 arrival of Advocate Duma Gideon Boko, President of the Republic of Botswana. Ndithu pamenepo pazayamba kubwerano azisogoleri amayiko akunja. Kenako pakubwera after Advocate Boko akuti pakuyenera kuzabwera akuti arrival of His Excellency Mr. Hakainde Hichilema, President of the Republic of Zambia. Ndithu aneba ndi amene akuzabweranso pamenepo. Ndipo kuchoka President wa ku Zambia pakuzabwera arrival of His Excellency Daniel Chapo, President of the Republic of Mozambique. And then arrival of His Excellency apa mayenera kulemba kuti Her Excellency chifukwa ndi Madam Samia Suluhu Hassan, President of the Republic of Tanzania. And then arrival pa 9 o'clock pamenepo arrival of His Honor Dr. Russell Dlamini, Prime Minister of the Royal Kingdom of Eswatini.
Kenako pa 9:15 akuti procession of the Chief Justice of the Malawi Supreme Court of Appeal and High Court. Ndithu ndi mmene programu ikuyendera. Tipitirire kuwerenga ndi program imene adayisanjira. Kupitirira ndi program ya kafikidwe ka alendo pamenepa akunena kuti arrival of Right Honorable Engineer Vitumbiko Mumba, Vice President of Republic of Malawi. Kenako His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi and the President of the Malawi Congress Party, MCP, and Her Excellency Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, arrive at Bingu National Stadium. Ndithu menemo ndi mene zikuyendera, ndithu akuti menemo ndi mene zikuyenera kuti zizakhalire tsiku limeneli lolumbiritsidwa pa 23 September chaka cha 2025. Ndithu kenako kuzachoka pamenepo ndi fanfare is played by Malawi Police Service Brass Band. Zija amaimba pamene mtsogoleri wa dziko akufika pamalo. Kenako His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi and the President of the Malawi Congress Party, proceeds to his seat and the platform. Kenako Malawi Nation Anthem. Kenako akuti opening prayer by Reverend Masona Kalulu Matembo, moderator CCP Nkoma Synod. Kenako kuzabwera malonje, welcome remarks by the program director. Administration of oath of office for Right Honorable Engineer Vitumbiko Mumba, Vice President of the Republic of Malawi, by Chief Justice Rezin Nzikamanda SC. Kenako akuti administration of oath of office for His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi and the President of the Malawi Congress Party, MCP, by the Chief Justice Rezin Nzikamanda SC. Inauguration ceremony undertaken by the Malawi Defense Force. Menemo ndi mene programu Olumbilitsa President Lazarus Chakwera kuti ikuyenera kuti izakhalire. Eyetu kumbukirani kuti izi ndi zimene zangotumphuka, program imene yatumphuka poyera ndithu akuti mmene inasanjidwira kuti zimene kuti zizakhalire. Nditati tipitirize kuona kuti kusogoloko kupitirira ndi chani. Zikuoneka ngati kuti pepali lateradi pompa, koma kumbukirani ndanena kale kuti mmene zimayenera kuti zizakhalire. Ndesi tikuziwa kuti program imeneyi ichitikadi kapena tidikire zolengeza za MEC. Ndi mmene palili background mmene pakuyendera kodi izizi zithekanso kaya titaone, koma ife tingodikira zonse mmene zithere. Nkuthekadi kuti malotowa iwowa akulota zoona, koma ngati sizoona ndi kuti basi izizi zavuta popeza maloto sang'amba. Ndithu menemo ndi zimene tinakubwereserani mama uno, breaking news imene yoyo kapena kuti leaked program ya inauguration ceremony ya President Lazarus McCarthy Chakwera mene amenera kuti azalumbisidwe. Nde tingokupemphani kuti mukhale pompo, zambiri zidakabwera. Comment, like, share, osalaso panga subscribe ngati mukungotipeza kumene. Kufikira nthawi ina tingoti bye bye.